Yes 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 twashanga omushaija w'amaani kandi twamushanga owe yakiringire kandi twayenda ngu tumubuuzeho kakye nangwa akahango aha bingi ebi turikuhurira nibamugambaho omu bantu so Naakutugarukamu ebibuuzo byaitu ebi tutwire nitubuuza na munonga na munonga aha culture y'eturupu ninga shi culture performance eiziina yaakutugambira. Esebo twakutangirira? Yego. Oija oine amaani? Tinyine nshonga. Toine nshonga yoona? Yego. Webare kuteera ekintu. Yego buzima. Ka tuhurire omuzeeyi twaba nitumanya ngu ori omuzeeyi kwonka twashanga ori. Oba kugira buzima ngu ndi muzima ku ndi muzima. Hati eki banyetiire omugurusi naaga ti muzeeyi. Ehe. Nyowe ndi omugurusi rwa nkunyoona. Omugurusi. Omuzeeyi n'ebigambo by'abaana hati eby'orushujungu ebi nkuhurira ezi endimi ezi twizire nitutiiza. Nyowe nibanyeta omugurusi rwa nkunyoona. Omucooboozi w'abacooboozi. Yeah. Eki banyetiire omucooboozi, niinye nyenka omu Western Uganda orikubaasa kucooboora ente za Nkore zoona Zoona. nkazimarayo omu bwingi n'omu bukye bwazo. Nakwetegyereza. Kuzigamba aya maziina mbwenu nkaziga ahabw'okuba niinyenda kubagambira imwe abampurikiize nk'oku nabagamba ngu nibanyeta omugurusi rwango niyo niyo omucooboozi w'abacooboozi. Nincooboora ente zoona eza Nkore. Omu kuzicoobora niimanya kuzicoobora, niimanya ente mushaawe. Yeah. Niimanya ente kugiiha aha kyara mpaka aha ihembe Nakwetegyereza. ahabw'okuba ndi omuriisa. Ndiisa na Rwaburindoore. Mbwenu nkariisa ente naazimanya. Hati naarugaho naakimanya twine faamu Mubende, twine n'endiijo aha aha muri Ibanda. Okatandika ryari ebintu bya culture performance? Ebintu ebi nyowe mbwenu nkabizaarirwamu ahabw'okuba 96 nyowe nkaba naatandikire kuzaana emizaano. 96 okaba waatandikire? Naatandikire kuzaana emizaano n'abarugo. N'abarugo actors? Naakiri omuri Mbarara 2005 naatandika ekitaaguro. Kwonka omuka ahaba nkahi? Nyowe ndi omushaija w'omunyankore ninduga Bushenyi. Noruga Bushenyi. Eh, kwonka turi abanyagwe tukazaarwa Masheruka. Taata niyo yaafurukire, hati turi omuri Bunyaruguru. Hati muri omuri Bunyaruguru. Mbwenu nakugira ngu nk'oku naakugamba ngu niimanya ente, buzima ente ningimanya kugiiha aha kyara mpaka aha ihembe. So oryo, ehe, bagambire nangwa n'abareebi baawe Ente bariyo oku nibakureeba. bakuzigamba okuzaahura waamanya ngu oti omushaija ogu naamanya ente. Mbwenu noomanya ente noozigamba kuzitandikira aha nyana. Okiraga kuteekaho enyana, oteekaho enzigija. Okimara kuteekaho enzigija, oteekaho enimi. Okimara kuteekaho enimi, hati oteekaho emikuuto. Mbwenu emikuuto n'enyingi hati nagamba emikuuto abaine ente bo nibakyetegyereza, nibakimanya abariisa bataahi bangye. Nibakyetegyereza gye nti hati ngamba emikuuto. Hati waaba nooyenda kugamba enyana emwe, hati niinyenda kubanza kucoborora abantu kubagambira ente nibagitwaza bata. Enyana ka tugire ngu ni nka bihogo, noogira oti egi enyana egi hati egi neeba eri kahogo, then ezigija eri bihogo, enimi eri ruhogo, reero hati enyingi ziba bihogo. Hati ogira oti bihogo, kahogo, bihogo, ruhogo, empogo, hati ezo naazimarayo. Reero hati ahandi haija oyahuramu mbwenu otaanisamu hati kugira ngu nk'ente ku waakushanga ente neeyiragura. Hati ente yaaba neiragura, egyo neeba nibagyeta kyozi neeba etaine ibara ryona, neeba neiragura. Ekyozi mbwenu erikuba eri nk'eikara ryenyine. Haza omu bwingi tekaaba ebyozi, aa neiza eyahukana yo eba ebikara. Hati noogira ngu okigira ngu nk'ente kyozi ogira oti koozi, kyozi, rwozi. Hati okihika aha rwozi tokwagira oti ebyozi, aa nooreeta amakara, wareeba oreeta amakara hati ogira oti ebikara. Hati nk'oku bakukwata amakara nk'abinkora niboosya amakara bakagakunganya goona ago bikaba kyaba ekikoomi ky'amakara haza omu bwingi hati n'ente enyingi ze ez'ebikara mbwenu ente enyingi eza eza byozi hati kyozi ku zikuba nyingi ziba ki? Ziba ebikara. Hati oija oyongyeraho nk'ente engabo hati ogira oti Ngabo, mbwenu hati enyana neeba eri nk'akagabo, oteekaho nga rugabo, kandi hati ogira emigabo. Hati tukagira oti ebigabo, aa emigabo hati eba nyingi. Reero ahu n'ente ei orikugyahuramu, okwija okashanga ente yaaba nka kahuura, noogira oti kahuura, ruhuura, ruhuuzumu, nooba orikuzayahuka empumbi. Hati zikaba kahuuraaza, ebi zityo nk'abajungu kubaga ngu kahuuraaza, empumbi ziba nyingi. Mbwenu hati aho ngira nti kahogo, bihogo, ruhogo, empogo. So, aho tuba twamanya ngu ori omugurusi omu kyoboozi. Ka twirukire kimwe munonga ahakuba nitwija kuba twakubona wanu na wanu tugaaniire. Ezo n'ente nyingi. Reero hariho obwo okwemera okagamba ente emwe emwe. Okagira oti, Bihogo, Gaju, Kisa, Kyozi, Mbazi, Mbinda, Mpara, Mwera, Nende, Ngoobe, Ntanami, Nkara, Nkyerengye, Ruhujumo, Mpuura, Tsiina, Mbaraasa, Bitarira, Bugondo, Byeyera, Ibamba, Ihinda, Kafurano, Kanyamuhimbi, Kanyonza, Karara, Katimba, Kibibi, Kihunzi, Kinyubure, Kiremba, Kiremba ky'ekikanga, Kiremba ky'ekitarizo. Abaziine nibiimanya. Itwe abaziine mbwenu. Eh, mbwenu tuzimanya tuzicobora. Eh. Kwonka Nakwetegyera. nintuura omuri Mbarara omu. So aba- abariisa boona ahu Eh. bari. Ah. Ai bambi nka hati wabahuririza bakihurira Niba- nibakimanya bagira ngu Ah, omushaija ente nazimanya. Ekikuru bakuha emirimo. Eh. Hati basically ekyatureeta twatwenze tugaanire naiwe edakiika nkye nangwa zitari nyingi. Twaba nitwenda kugamba aha kintu kya culture performance. Abantu nibakompureyininga Otyo. ngu noobaseera. Oshanga noobendaho miriyoni ina, miriyoni ishatu, oshanga omuntu naagira ati hoona shi ibiri ahabw'enki ayangire kunkorera. Enshonga egyo noogigambaho ki? Okubaseera abamwe mbwenu nikirugiirira omuntu omukoro oku yaakora oku gukuba guri. Ahabw'okuba wagira ngu nibaseera ahabw'okuba nka hati ningira kukora emikoro ya Kampala, nkore eya Rukungiri. Kabari kwonka nohurira abantu ah ngu Rwankuni yo naseera hati mbwenu mpereze kuruga nka Kisoro Kisoro ningyerayo miriyoni ina then naninza Kanungu miriyoni ishatu hati abantu bagira ngu ahabw'enki naseera kwonka obugyenyi bwakorwa omuri Mbarara omu nimba ninyihaho empiiha ngye omuri Mbarara nibampa miriyoni ibiri then nkiba ninza Kampala nizo miriyoni ishatu nabwo mpereze kukora obugyenyi Kampala. Obwo omushaija naakora omu Pepsi, orikukurira Pepsi niwe kitunzi waayo nibamweta Paddy Vincent. Yeah. Eh, akampeereza miriyoni ezi ishatu naakora obugyenyi bwe obwabo. Kandi n'ekindi nooba oine na tiimu. Kashi tinkugira ninye kati mwesha omweshongozi omwe nooshanga nibamuheereza miriyoni ibiri. Ninga Abantu- itaano. Nyowe kwonka nimba nyine abantu bangye tiimu y'abantu 15. Na waayenda abantu 20 nimbazika. Kwonka hati ebiro ebi ku baatuteiremu kafi baagira ngu tugyende nitukyendeeza, Naguma ningyenda n'abantu bakye ahabwa transport, amu kamotoka twine kakye tuteekamu abantu nka munaana, abantu 12 tugyende tukore omukoro. Kandi ekindi nyowe mbagizire nti eiziina orikorereire kandi n'obwire ni buraingwa. Obwire ni buraingwa hati tirikumanya niinye nayeshongoriire nanka okwine. Aha aho aho henyine tugambireho emikoro etaano y'amaani ninga nka munaana Emikoro ei ngikukozesa okozire. nambwenu. Ey'amaani munonga best ey'okugira oti. Banza obare ogwa kwine ogwo nkagukora. Wangiriire tigumu Nkwine, ogwe ni gumwe. Ku narugireyo naakora omukoro gwa purezidenti, purezidenti akanyeta naarya nawe kyamushana rwa kitoka. Haza akandeebera eigongo owa Tumusiime aha ahari eigongo. Ahari Niinye eigongo. naatandikire eigongo nibakimanya it is in record. Tumusiime ku yaatandikireho eigongo yaanyeta ati iza nkuteeke omuri eigongo ku hariho eby'obuhangwa. Niinye engoma y'okubanza ekitaguro ky'okubanza nkakiteera omuri eigongo. Obu twabaire nituronkinga eigongo Tumusiime nanka na purezidenti yaakutayaya yandeeba ninteera ekitaguro. Ninye namweshongora n'ekyeshongo ky'okugira naatema akati karara karara nkahihagara. Hariho abakweserekyeremu. Baheereza akapera. Naatema akati karara karara nkahigara igara owa ntambiko oyo we reka nkugambire we kankugambire hariho abakwesherekyeremu eiwe naatema akati karara karara nkahigara Igaro owa ntambiko. Aho hariho ahu naabamanyiire, ahu naabamanyiire bajwaire emyenda ya yero. Iwe weeza muzeeyi, omunda bainemu eyindi. Mwena ngwe. Notoza naababwibire. Hati ngira nti mwena ngwe ntaho rutahwama akaganda kayo ruginya akaiza omu nduura emihingo neecweka. Ruzinga emikono ekabangwa rugaasha bakantoora n'omu barwani. Nsheeshe nkairwa mbandiika mukarutiiha aha bigyere nkaitwara na ngaita nyagwa mbarwa nkuniyo ni omushambo. Webare munonga. Hati tukaba twine Bingana Otyo? tumubuuza se ekyeshongoro ki wateerire purezidenti hariho oku yaakureebiireyo? Agira ati takandeebire gye ati kwonka ati haine oku yangiriire. Ati abamwe purezidenti nibamubeehera abamwe naabareeba kwonka bibura kubihika. Hati nyowe nk'obunza wowe buzima omushaija akankwata omu ngaro yampa ebahasa nungi yampeereza n'ente. Kwonka eky'omugisha mubi ente yangye ei yampiire ekafa naagibaaga naihamu oruhu. Naarujwara orundi naateekaho enkofiira. Kwonka akaba ampiire. Omushaija akampa ente. Ninkusiima Yoweri okampeereza ente, ente yaafa, naagiihamu oruhu, orundi naarujwara. Akwongyera ezindi? Ngaaha. Hati nyowe naabareeba purezidenti tinkumushaba ngu anyongyere ente. Hapana. Eki nkumushaba ninkimanya haine eki twaragiine. Ahabw'okuba akankwatiraho. Ndiyo nimuhurira Muzingi akankwatiraho buzima omushaija kugira ngu akwate abaana baawe nka babiri boona abaheere. Haza naabagyerizeho. Naabagwanire. Eh, naarwana buzima president aine abaana bangye abu yaayambireho na hati ariyo naabahiinga. So naayebare kwonka Ebihama byaitu by'omu kwonka noomanya ngu omukuru itwe abataire omu kintu eh, noomanya ngu omukuru Eh. naaba aine buri kimwe Naayine buri n'ebindi kimwe. yaayenda bikwe. Ati omuntu Eh. yaakuha ente yaafa noogarukayo. Nyowe ente yaasigira eky'okureeberaho. Nangwa ni president ente sarashumbuusa itwe abanyankore nitushumbuusa. Eh. President mukama wangye ninkushaba ngu onshumbuuse Eh. ente ekafa. Nagibaaga nagyangwa president shumbusa nangwa aine Barnabas akambiha ente ati Barnabas nyine omwana wa Barnabas aha Eh. nkamukorera obugyenyi bweye bwabonera buzima kandi nahingira banyaanya babiri mbwenu babarongo bakaba bari aba eh, ba- eh, Barnabas abarumuna bakaba nibashusha mbwenu hati yabakorera obugyenyi ninye nakozire obugyenyi bweya Kateba Barnabas Yandagaanisa ente. Barnabas nawe takampiire ente yangye. Akigagikuha buzima. Barnabas niinyenda ente angye kora mpurira ompeereze ente kandi ente aziine. Eh, ahabw'okuba niwe oine hoteeri egi mpango aha ahu muri Mbarara aha. Eh, waareeba. Buzima Mbwenu buzima. ampeereze ente. Hati Gwankunyonyo, hariho abantu baingi nibaku abamwe nibakuronda tibakukubona. Ekyo kyo n'ekizibu ky'amaani munonga kandi. So nitwenda okiriyaringe eya obaheereze enamba z'okukubukingiraho. Bagume baze aha net bansakinge. Bagambire omu mukutu gwawe gwa Hati YouTube. omu mukutu gwangye gwa YouTube mbyoona nibanyeta ndiho nibaniya Rwankunini Culture Entertainment. Entertainment. Wazaho wasakingaho nondeebura hamwe hoona Twitter nakani ebindi ngu ni WhatsApp. WhatsApp, Facebook hariho na n'ebyo ebindi ebi bakwongyeraho wazaho oba ngu ni YouTube ebyo ebyo waza- YouTube yo za bazeho. YouTube, bazeho bateekemu Rwankuni onio haza mutatushobya abamwe nibahandiika yo no orunyankore oruhikire rwenyini Nohandiika Rwanku N-I-O N-O ni Rwanku, Rwanku Nyonyo. Bahereze enamba y'esimu Rwanku Nyonyo tureebe. Okay, enamba y'esimu ni nooti, nyowe ningamba orunyankore, nsobola kuba baragyunguza kugira bashoboorore omu rujungu ngaruke, nooti mushanju mushanju mukaaga ibiri mwenda mushanju ina ishatu emwe. Endiijo ni nooti mushanju, itaano, ibiri, ibiri, mwenda, mushanju, ina, ishatu, emwe. Omu Rujungu, it is 0776 29 74 31, 0752 29 74 31. Ya, mwebare munonga imwe abakukunda Gwankunyonyo kandi mugume nimwongyera kumupangisa kintu akibateerere mwongyere kuhagira karica. Twamubuuza iwe okareebera aha muntu ki Owatumire wakunda kweshongora karica? Eh, ebintu ebyo nyowe nkabi Okakyetandikira? Aa, tindakyetandikire n'eky'obuhangwa nkakizaarwamu, kwonka okutandika ekitaaguriro kyenyini kukikunda n'owa Rwangyezi Steven. Rwangyezi Steven munywani wangye. Niyo naakoperera n'okwekorera obunyungu kubutungikirana. Yeah. Eki ekintu omu Western niinye nkiine. Niiwe okiine Naatungikirira wenka by the obunyungu, way. naatungikirira ebyiwe ebyanzi, kwonka hati abantu boona batandikire kukopa Rwankunyooni. Ahu oraareebe ekitaaguriro kyona omuri Mbarara, kyona omu Western, obe noomanya ngu kikakomooka ahari Rwankunyooni. So nibagira ngu akasinya butahatwa katahatwara katahatire, katahatwa takatahata gakwaza katahata kaata. Niinye ndikubaasa kukwata akanyungu nyowe na Steven Rwangyezi tukakatandikaho aha tukakateekaho tukakateekaho tukazana ekitaaguriro tukateera omu ahabw'okuba nitubimanya itwe n'ebyaitu kwonka abamwe nibabyetaho babyiba. Aho oshanga omuntu na kandi ahu okuri omuntu weena omuri Mbarara omu ninga shi omu Western weena naataagurira akateekamu ekyeshongoro akateekamu siida ati munteeremu ataine ngoma yenyine hariya. Obe nomanya ngu ogwo akakikopo owa rwango niyo. Abaingi boona naaba naateera ekyaro kyenyini. Naateera ebi ajya naareeta furashi yangye akoporora ateekamu ateera. N'obu yaakuba naakopinga akakora ekyeshongoro eki, nawe yaakopire nyowe. Ahabw'okuba niinye naareetsire ekitaaguriro kya CD. Ahabw'okuba engoma nziine, niho nkutureyiningira. Kwonka ku naabaire ntwara engoma naaziteera engu zirayagwa zibura kugamba. Ohurira baaguma nibatugyerega mwana itwe aba talenti yaitu. Ngu ab'ebigoma ngu mwize. Omuntu okimushaba nka miriyoni emwe ati ati ab'ebigoma nibabasashura sente zingahi? At least omu karica twongyeremu amagezi Twongyeremu. agandi. Ahabw'okuba nkabishoma baatwire bagira ngu n'obu waakuba nooteeka n'obu waakuba noojwara twongyereho akandi. Ahabw'enki omuntu noobaasa kuteeka ebyokurya okabura kubisiika? Ku waakuteeka waatamu orunyanya waatamu akatunguru waatamu otusozi otu otwizire tibikaabonera? Omara kugira ngu ogume nooteeka kariya akatogo kenyine kariya akaitu kenyine aku akwataine ngu okabura kurabyarabyamu hati wayiga culture okweye. Tugire ngu n'obu turi ab'ebihango tujware gye. Kare bakaba bagira ngu buzima orikujwara kubi orikujwara. Niinye nkirikujwara gye omu Western yoona. It is in record kandi tihaine group yoona erikunkiza costume omuri Mbarara. Nakwetegyereza. Niiwe niiwe kabaka wa niiwe waatandikire ekintu. Ahi nkuhika bahurira ngu ogu ndi Rwankunyooni, abantu emikono nibagiimutsya. So hati abo abakukompureyininga ngu nokyerererwa aha magyenyi ninga ngu noshanga oine embaga nyingi. Hati ekyabaire nikinkyerereza aha bugyenyi kuruga kare, nkaba ntakafunire management. Yeah. Ka ntiine manager kwonka hati nkafuna manager kandi twafuna na transport hati mbwenu nyenda kukugambira ngu nitukyera aha bugyenyi Shaaha ishatu nooba wahikire. Emyaka egyo ebiri nitukyera aha bugyenyi hati mbwenu ebintu bite shaaha ishatu nimba nakyera aha bugyenyi hati nka nyowe mbaire nyine obugyenyi nanka egi kashenshera kwonka kuziba niziba shaaha ishatu ndiire nabo akatogo bagira ngu rwangu niyo oriire omu Nti ka naakyera hati ninteekwa kuba nyine emotoka transport eriho. Mbwenu ekyaba nikiteganisa tukatiina ki? Tukatiina entambura. Kwonka hati emotoka eriho. So mbwenu abantu boona n'obu baakuba bari bata bo babuukinge. Orikunyerera obu yaakwenda ngu ndaare oweye nindaarayo naaba yandeebire. Weero weero weero. So webare munonga muzeeyi enamba waaziha kandi yaabagambira ngu aine channel ye ya Gwankunyonyo kari Gwankunyonyo. Culture Rwankunyonyo Culture Performers. Aha muze aha Egyo niyo channel YouTube yangye aha YouTube. musubscribinge music ye yoona ariyo nakugitayo na video ensi ezi ariyo naaza kukora zoona kandi mwongyere n'okumuhagira. Yes. Webare munonga muzeeyi. Ka mbasiibure n'akakuru. Akesho. Akeshongoro nikagira ngu Yesu niwe wenka ou nsangiremu. Obusingye n'okushemererwa, rukundo n'amagara agatahwaho biruga omuri we wenka. Kwonka nibiteerwa keyboard. Mbwenu nanye nintrayinga kureeba ngu kiri ekikuteerwa solfazi. Kyateerwa n'omukuri. Kyateerwa omu. Wanyetegyereza? Nakwetegyereza. Solfazi nizo Yesu niwe wenka ou nshangiremu obusingye n'okushemererwa. Ira nkaba ntuura nimpwetenga Kwonka bwamburirira kimwe. Hati naanye bakiteera mpurira omu church nyowe ndi ow'eishe-emwe nkajunwa mpurira omu church obwana nibuguma nibugira fo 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 ngu ezo ni sorofazi. Hati naanye ngiza kuteera obumwe ninteera disikodi kwonka nyija mbyega obusingye bwa Mukama buguma niiwe niwe ogwo omugurusi rwakudyodyo hihi uhu bambe. Yes Uganda webare kureba program eki waba nokimanya eye niyo shaaha just chillinga tukikwasaganya DM Swagger Net Promoter the number one iyii. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halikaleba. Nyine amaani nooza kwikiriza ngu nyine amaani. Nyine amaani nooza kukakasa ngu nyine amaani.